Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O mój Ojcze Niebieski, jak jest słodko i miło wiedzieć, że Ty jesteś moim Ojcem, a ja Twoim dzieckiem. Przede wszystkim wtedy, gdy moja dusza jest smutna, a mój krzyż zbyt ciężki, by go nieść. Ojcze, wierzę w Twoją miłość do mnie. Tak, wierzę, że Ty jesteś moim Ojcem, Stwórcą i chcesz mojego zbawienia. Ja jestem Twoim dzieckiem. Wierzę, że czuwasz w dzień i w nocy nade mną. Wierzę, że jako nieskończenie mądry wiesz lepiej niż ja, co jest dla mnie korzystne. Wierzę, że jako nieskończenie mocny wyprowadzasz dobro ze zła. Wierzę, że jako nieskończenie dobry sprawiasz, iż wszystko służy dobru tych, którzy Cię kochają, leczysz duszę i ciało. Wierzę, lecz pomnóż moją wiarę, a zwłaszcza moją nadzieję i moją miłość. Naucz mnie dobrze widzieć Twoją miłość, która kieruje wszystkimi wydarzeniami mojego życia. Naucz mnie zdawać na Twoje prowadzenie jak dziecko w ramionach swej matki. Ojcze, Ty wiesz wszystko. Ty widzisz wszystko. Ty znasz mnie lepiej niż ja znam samego siebie. Wszystko możesz i kochasz mnie. Ojcze Niebieski, ponieważ chcesz, abyśmy prosili Cię o wszystko, przychodzę z ufnością prosić Cię z Jezusem i Maryją. W tej intencji ofiaruję Ci w jedności z ich najświętszymi sercami wszystkie moje modlitwy, ofiary i umartwienia oraz największą wierność moim obowiązkom. Udziel mi światła, siły i łaski Twojego Ducha Świętego. Umocnij mnie w tymże duchu, tak, żebym nigdy go nie stracił, nie zasmucił ani nie osłabił we mnie. Mój Ojcze, proszę Cię o to w imię Jezusa Chrystusa, Twojego Syna. A Ty, Jezu, otwórz swoje serce i włóż w nie moje serce, a potem razem z sercem Maryi ofiaruj je naszemu boskiemu Ojcu. W zamian za to wyproś mi łaskę, której tak potrzebuję. Mój boski Ojcze, spraw, by Cię poznali wszyscy ludzie. Niech cały świat ogłasza Twoją dobroć i Twoje miłosierdzie. Bądź moim czułym Ojcem i chroń mnie wszędzie jak źrenicy Twoich oczu. Niech na zawsze zachowam godność Twojego dziecka. Zmiłuj się nade mną. Boski Ojcze, słodka nadziejo naszych dusz, bądź znany, czczony i kochany przez ludzi. Boski Ojcze, nieskończona dobroci objawiająca się wobec wszystkich narodów, bądź znany, czczony i kochany przez ludzi. Boże Ojcze, stajemy przed Tobą i pragniemy zawierzyć Ci naszą rodzinę i całe nasze życie. Wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy, składamy u Twoich stóp. Prowadź nas, Ojcze, uświęcaj i bądź z nami w każdej sytuacji naszego życia. Błogosław nam, Ojcze, chroń nas, osłaniaj nas. Wtulamy się w Twoje ojcowskie ramiona pełne miłości i łaski. Ojcze, pragniemy Cię kochać i służyć Ci wiernie całym sercem, umysłem
i wolą, ożywieni i prowadzeni przez Ducha Świętego w Synu Twoim, Jezusie Chrystusie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Aniołowie, niech chronią Cię przed złem. Z Trójcą Świętą po prawdziwej drodze miłości podążaj. Święcie myśl, święcie postępuj i miłuj tylko to, co święte. Niech dobry Bóg Cię błogosławi. Jezus Chrystus otula miłością, a Duch Święty daje moc i siłę w życiu codziennym. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże!